murobelio kubwatia tugwenera tikoligererwa n'abana nsi y'emyaka 13 igo nuganete bosemia bwa Bible Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura bakikuya mandege uzito somya bamura ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura bakikuya mandege uzito wakire buya omancho moligereria boigete sene kiagetembe television na kwariganirie ase omoroberi ebwetwani ritukeriga ria Jumanne ekero obono omwako chagete ase chinguru kigima nende hona ase ngokuganeria nga otware ritukorigia ekero wachakire mambi yago chaka emambi yago ase nchira yomosasoko kigima anene mono ekero ogochaka no moroberi yoiga abwetwani yagetembe na kwariganirie ase nchira ya bene kigima nende nakobori over-90 kurubono boika chinsa isatu chamambi ekero obono aboroki wari mona boigo abaibuli bagenderete kuyarigania kigima elio kone kinga amasoma chakire ase enchera ere eyo mongso kigima ere tariane Matilda obaiga na koganirie otware oborigererio bya kurubona kerongo chaka goika ekero nkuchwa gukora kurigereria amangana yechisemi ritko riarero ntochiko twara omugene aiga ase studio elio anyare gotoerera narali arabeire ase chisemi egati iye umutindo yomoya bwechisemi OCBC na boigo oria omokoro ntuchiko twara omwalimu omokoro kegima aiga ase studio elio tunyare gosanga naego ngokoboria tobasa gosika enande nyara gosanga na into gochaiga ase studio ase chinsemo chiri cha Facebook una getembe FM chinsemo cha YouTube getembe TV na boigo chinsemo cha WhatsApp wetera nande ase number 0726447367 nabukuri kariuko rike gose SMS gochaiga ase studio nende nabukunyara ko nyora wetera ase chinsemo chiri cha WhatsApp karibu sana ase enchira ya ben nende bono ekerongo konyorenga ekero January yiga ewiki yentangani ekoera enekingo motinyo yiga oyo ni goro motinyi bogo chamo nende obuko bekana amo obuna mwanya bantu asinge nchekero umwaka erire na mango konyora abere igakero gochako umwaka enekinga kwa rosirio obwa matobia na bantu bande nande kwanyare koreta abantu amo una family mwanyare gochamo na kubwaterana elikone kinga ekero umwaka gochaka wachakire ase chinguru kegima igongo kwaligania bono tochake ase amaya na boigo tuchukwanira amangana yechi gazeti rituko rero nende bono ase enchira yoboikiranu tochikonyara kumoleka narari are ime chisemi anene mono aboroki wabaiga abagosoa A grade igia kianda igo nore no bosibole ugusanga ekerengereri kyao gochega ase studio ekero ngochaka namba ya bono ase obwango ngochaka kurwa ase county ya Kisii ase bono mo director wechisemi kurwa sub county ya Marani omanyakanete buna Justus Kimei anyarire kwene kianga ogo amasoma chakire ase chisukuru goika ekerengo gechisukuru 50 nomo na kianda ime ye sub county ya Marani ase bono atebire ekero etamweye echagete ase enchira ya bene kigima nigo obono barabubuna abarai kurwa ase sub county yu bagenderete kurigereria emechando eri ebwatete chisukuru eri kone kinga ekiraboroki wa bachakire gosoma ebinto byabeire byakima gosema soma nyare kugenderera atabwati emechando endi yonsi omusakeito Daniel Ontiri na roboti oru ase enchira eyabene kigima funa rokobwatia Wasio bumuchakano wetamwe ntangani y'omwaka bw'ekiribubere na 2025 achisukuru ao ime ya Kenya ime ya kaunti ya Kisii ase bunge ya Kitutu Church North amasomo nigolero harolekana gochaka nekirunde kenene kolenganigwa na matuka magiga chinsanye chamambia ase skuru y'oboroso ya Marani DOK yegotoka ase ward ya Marani upper primary junior school where you are
tayari aborokiwa ni bagenderete n'umuremo w'egesongo ase kirasi ya junior secondary. Igitambo kiro mwalimu munene w'eskuru yo James Nyangweso agokera. Hata ukiangalia ndio hii imetengenezwa 2 classrooms for grade 9. Watoto wamefurahi, shule inafurahi kwa sababu tuko na nafasi za hii ya watoto wa darasa la 8 wanaendelea kusoma. What leads to sin? Asense mwende ase ward ya Manyero yogo toka ase sub county ya Marani ase county ya Kisii. Mirobolio ya Botambe ni kubaigo ya gendrete na masomo ni gabwate tumuliro ase skuru yoboroso ya Ragogo comprehensive. As we have started, when the learners reported, they found that the class is ready. Sasa sisi tuko na darasa ambalo wanafunzi watatumia. Na borokiwa nigo basegetwa okoromo kya kurwa sababu watani au baragwa na Richard Okari kurwa sense mo ya Marani. Tema mokore bidia se skuru ogosoma na kwa eki useke funguo kyobo gemabwao. So baria mokorera ne skuru, make sure you work hard, make sure you perform well, make sure mosome biya nenya site gabarende kama gukora mokorera na goja ira na negente kyobo goretyo ko moiborio nero appreciate yo tebambia mano. Ukwana negetaseni kyagetembe chinga kichomo director wechisemi ase sub county ya Marani Justus Kimei nigagokero buya obo bwagendere ko enekiwa ase chiskuru wetani 50 mo na kianda asensemeyo echo cha kabe na masomo aso mwaka bwechiri bubere na 2025 nigo babegete merobelio boikirano yogo ikirania amangana yibirasi bya junior secondary ase sub county iga. Watoto hao wa grade 9 ni watoto ambao hiyo class tunataka iwe na utulivu mkubwa sana mwaka huu kwa sababu wataenda kufanya mtihani wao wa grade ya 9. Kwa hivyo from day 1 wakiingia tunataka hao watoto wawe settled in their class immediately ndio wapate nafasi mkubwa sana wa kujiandaa kwa mtihani ambao utakuja mwishoni mwa mwaka huu. Kurengana na ere boigo Marani yasukire bosyo aso gukora amangana ya marita mapema. Asaba na banyaruka umukya bagendete kubeka chinguru elyo gusiria pi ebikore bingabune biga. Tunaendelea kuhimiza guidance and counseling masters pamoja na wazazi wetu na walimu kwa ujumla kuendelea kufanya mass counseling ili tuweze kupungua hiyo shida ya early pregnancies. Uko igurwa weskureiga ya junior secondary ni kwego wakoleka waikirana ase bunge ya Nyaribari Masaba ase county ya Kisii chiskuru au igatiabo elia ya St Mark's Mokoroinwa yogotoka ase ward ya Gisu ase county ya Kisii. I want to confirm to the public and in particular our parents that this time around we are set. It's only that we want to have their learners, those who will be late to report to school, to do it latest by tomorrow. Ngurubu terege seni kyagetembe kurega se county ya Kisii elitrene nguruku Daniel Untiri. Na mange agenderete ase wizara yu yechiseme na boigo bono ekero aboroki wa bairandire ase chiskuru nigo abaibori baorokirio gutaisaneka kwabo na enchera eserikali yatumegete koerezera gusekomanya abakenya igoro yo muroberio yoiga OCBC abaibori abo korwa ase chinsemo kuru bunge ya Kitutu Chache South nigo babete bakwe murungania ase batebiringa eserikali nebwate na inde ekebarwa ebwanete ko bakonya kumanya ndaki muroberio ga OCBC ogokorekana gusokonyara gwikiranirwa eri kwene kinga boroki wa baiga bagosoa egrade igya kianda banyorire chingaki chinyororo gosoma na boigo nigo baboririe eserikali enyara komenta aborokia ase chisukuru au eri kwene kinga aboroki wati bari gochigo itinyana ase birasi ose tibari gochikonyara omuchando gosomwa no mwarimu yo mo bweka ase okwigura kwa bene wechiskuru imeyense ya Kenya maige yo mutimuko omutambe aboroki wabange nigo bono barorekana nerango yukurena se skuru asoko gendelia masomabo
Etaro yegetaseni kia Getembe korwa ase skuru ya daraja 2 goikase skuru ya St. Patrick's Mosocho nigo yarorekana nemiroberie miya yogo chaka amasoma boli tukulyankyo. Gusanga nagati ya Bible nigo baba bakorera obulemeru bwabo. Wazazi hawajaelewa vile hii mfumo wa CBC inaendelea, sababu saa hii wanaona watoto wanaenda grade 9 na ukienda mashule zingine bado hakuna darasa hata moja yenye watoto wataendea. Sasa wazazi wako na changamoto hii mfumo. Ile kitu ningependa kuadvise serikali, wakitaka kufanya jambo at least waipe muda ndio wafanye. Nyenabo abebulia bunigo basabire serikali komenta aborokia sijskuru ile banyale gwikirania amaganio yaborokiwa. Challenge ndio tunataka roho ni speak on CBC ni rina eto bate mimi na alfonso raso. There are 14 subjects. Now out of the 14 subjects we don't have enough teachers on these 14 subjects. So it's for the government for current government to make sure we have enough teachers because CBC is full of practicals. Walimu wako. Kuna walimu lakini hatuna walimu wa kusomesa hizo subjects zote. Kwa hivyo naomba serikali waweze kuketi waangalie vile watasaidia watoto wetu, sababu watoto ndio kizazi cha kesho. Komenta na yweni go boiga biboli baboli weho kwanera abana babo asechinka asogotwara chimbwa chingiya anene asogotika kora mabara ya semitandao na boiga kwenekyanga abanyolire chisemi cyaba senjera endonge. Me as a parent, what I'm trying to say is this: I should prepare my kid properly to one, lazima kuwe na uniform nzuri, vitabu za kuandika na textbook zingine na subsidies. Apart from the government funding zile za shule, kuna zamu za nyumbani tanunulia, ndio hata akiingia kwa grade 9 because it's an examinable class, I need to prepare properly. Tafadhali tuongee na watoto wetu, ingawa serikali sio mzuri, but bado tunawahitaji wawache kutukanana viongozi wetu kwa mtandao. Wacha wa concentrate kwa kutafuta kazi na masomo. Hii kuripoti ya Getaseni kia ukia Getembe kuroiga sebunge ya Kitutu Chache South imeye kaunti ya Kisii litirana inkoro kwa Dipon Asanya. Mbemano sana Dipon Asanya naboigo gotigara imeye kaunti ya Kisii bono omusakirito Brian Nyakundi nere na korete itaro ya bene gocha ase school ya Kisii primary rituko riegoro ekero bono nande omwalimu bwes omonene bwe school eyo anyalete gukwana na bariki ba mangana maya ogoteba nabwate omogoko ime ya serikali igasa goteba nga ere ebirasi vya CBC gosekirasi kia kianda kianyalire kwa gacho ase skuru eyo nende bono asate birenga serikali negenderete kwetinga kigima ile kwene kinga omorobiriga OCBC toranyara kwa omusekito Brian noroboti oru ase enchera encheno kigima. Ekerobono chiskuru cheigorwali tukolia rero niga abaorokigo abarekana goikerana imeye chiskuru ao abwa sensemo ye chiskuru omabaro oba omoke ime yeskuru ya Kisii Comprehensive omwalimu omonene bweskuru eyo James Mitunda nigo agokera ogoikerana kwa balimu naboigo abaorokigwa ime yeskuru eyo nigo boigo agokera okorosigwa kwe birasi bye grade ya kianda naboigo kwegwa ebitabu ime ye birasi ebyo. James Mitunda omwalimu omonene bweskuru ya Kisii Comprehensive School afi tukulia lero tuyore school abana bitu bonse bakire abari bitu bakire bonse ande tuwage serikali bya mono ase grade 9 ndato ibirasi bine already bya egypt ase butwa bitu abana bitu basoire asiri njuyo za ku mwaka ande bya mono ase serikali ase ndato ibitabu bya grade 9 ana bitu ba binyorire today ndo takatoko distribute the dance ya bakite for the start of the year Ibaso da kware ero nga tuyigore buya abari beto bonse bakire abana beto bonse bakire ande bazege dituko buya
tunasema asante kwa Mungu. Ase ensemo yae nigo mwalimu omonene omokonyi we skuru ya Kisii Comprehensive Steve Maraga nigo boigo agokera goikerana kwa boroki gwa ime skuru iyo abo asate babona nigo baganyete amachibu ya matemwa ye grade ye kirasi gya gatano na limo. Thank kwa Steve Maraga. Steve Maraga ne debut ya Kisii Comprehensive School. Lero na boto ogete kiagera ndore na bafanyikazi bale school endagirero siya bana bakoliranje ya bana no bale ase school na bale ngasoma ko 2024 egendo yuko tuwe ase system lero na matokeo ya bana bakolte grade 6 bawe de grade 7 na serikali ya tebete utaresta na vama tokea kutumwa waje ase foto download tutakira waje mambiga to vaya matokea hapo na barabu baite school grade 7 waje school na wana bande endo tuare grade 7 grade 8 na grade 9 na senior school. Ase ensemo yae mwalimu Peter Moseti uyole mwalimu o junior secondary ime skuru eyo nigo boigo agokera kuigura gwechi skuru abo asate babona nigo baragenderera kubwaterana n'abalimu bande lekoena kiabona aborokigwa baitire amatemu abo. Peter Moseti mwalimu o junior secondary Kisii Comprehensive mtogo gete sana aso mwakoyo mwaka tubwate grade 9 for the first time and we are ready to serve and to vitabu government ya Kolivia ya toile vitabu in place one gasini to gasinto ready gonyakora already the timetable is out and to attack the vasegrasi. So we thank the government, we are soldiering on nande ntokolega sine government ira atake nande mne syllabus yote yinko ripoteli igetaseni kiagetembe kurwa ase county ya Kisii eliatariane Brian Nyakundi. Ayereria ukogacho kwebira CV grade gya kianda ukuno kukolera kwa baibuli kurwa ase eskuru ya Nyamwetureko egotoka ebunge ya West Mugirango ime ye county ya Nyamira wono ekeromosa keito Fatgad Kisemba akorete taro gocha ase eskuru yo nigo bono aborokiwa barabuba ikiranete ase eskuru yo na gochaka amasomo kigima korende asa baibuli bakorokia ugotagokigwa kwabo ase batebiringa serikali nigo yaberige konyorwa gochako kose gukora ukogacho kwebirasi ebyo byarenge komentwa ase chisukuru cyoboroso elio abana gose abarokirwa bali bagoswa egrade gya kianda banyare goswa aroro nigo bono abaibuli abo banyarete goteba chisukuru cyoboroso chirichire inse ye serikali nigo cyaberi chikoira na magega ase batebiringa ecyabanyene cyagachire ebirasi ebyo asinchirere eyo bwango kegima bwachiria che serikali. Nase eskuru yoboroso ya Nyamwetureko ime ye wade ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira abwase eskuru yabage kuigurwa bene na masomo gochaka rimorioka. I want us to open page 1, look at the press 5. The press 5 Korengana no mwarimu omonene bw'eskuru eyeiga Eunice Momanyi nigo aenekirie ayo na gukwanira omubaro bwa borokiwa oyo oikerana na boigo okwemurungania kwogokong'a kw'obogima korwase abaibori. Eritariane nkoro ku Madam Eunice Momanyi mwarimu omonene Nyamwetureko Comprehensive School twachakira masomo egento tubwatorochekera bakomuna abaiburi baito bakorera uchumi ankongo bachire mambya bagateba mbagwati uniform mbagwati nonyene bintu byatakaire byabana basic needs lakini twabatebire ngatiga abana bache muna barigo ase school yaito ntubwate facilities chisaine ase tubwate oboremebwa ntumatenya serikali nebegete bidi necheto ikeraneri bibitai especially munabone karoto transit go grade 9 ndojeto ikerani abana baito banyare kogendera basoma ingwana eyo nigo yaigwa ogosira no mokonyi bwo mwarimu omonene bw'eskuru eyo ya Nyamwetureko Kefa Obiri abana batemire gocha muna mariti cyakwanire ngamba budget bonsi buya twigenete ngabo muna bayikire
ande boigo nto bainyuri gwetera saba ikiranira iga bagendera gochirinde tugwaterane asoko bakonya Waigo kurwase chisukuru kiria kya banyene nigo omudirector o St George's Nyamira Stanislas Misati ayenekia buna parabo nigo bairoberetie boikiranu ase okubasomya aborokiwa be grade ya kyanda asikiria tebire mu cyandonde bwenzito iyo asensemo yebitabu ebirasi abarimu e science lab na boigo e computer lab ndero twigora ase bali reporters ande scorers yebacho chaka mampi bagocha ande twirigane tupia na bagocha mampia tuna masomo toko chaka straight grade 9 nero twirigane tupia plus fieto mpire pia naone arrangements chance mbiere desk mbia chire na kirege ntompia kiri naone bitao binde twa nyotire Lindo kuna abana bagocha bachaka masomo ryoka Ensemo ya baibori nigo baburirie serikali enene kwanguya asomoroberio bugukora ubwagachi ase kisukuru cyoboroso buna enjira eyemo yokubakonya ase okubatieria abana begrade ya kianda mu cyandonde bwensi otayo tugusabe serikali netemea kachidasi abana bandiki bagocha abandiki bagende skulu eli baka nakorodekana alisi batutena bagachire dasi ngani dasi ya basukere no banyane bagachire dasi wetani public school ngayera hapo stibese Hingo reporter ya Gatembe TV korwase skuru eyeiga ya St George's Nyamira egotoka imeye ward ya township ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira Njefa Tigadi Gisemba Ekero ase ekero chisukuru buna chiko igora nigo ensemo eri iyo bosombi ekoenekia ogoitinyana ase bono aborokiwa bakoba bange mono nabo igo aboiboli bali bagokoba bana babo gocha chisukuru nabo konyoranga chigari chechoire ase stage chinyinge cheche matatu eriyo ekoirera aborokiwa bande koburwa chigari chokorina kero bakogenda ase chisukuru au eriyo gochigo chaka amasomo abo ritukoregoro tiriarenge etofauti chivicha na checho kana no kwigorwa gwe gisukuru siritkorerero nigo esekta y'obosombi anene mono area ya matatu nigo banyora abiria baba abange kurenganirwa na kigari kiri cy'obosombi nigo yabairere ababiria koba stage asegeka egetambe elinde kuganya kigari cy'obosombi stage ya Kisii kuna shida kubwa sana ya magari. Nilikuwa naelekea upande wa Kitale, nimeingia hapa saa 1 asubuhi hadi saa hii. Huko kwa ofisi wanakata city tangu asubuhi na wanasema magari zinakuja. Magari hizo hatuzioni. Na hizo gari hata hiyo ya Kitale wanasema inaelekea Kitale, wanatuambia tinakuja. Pale kwa ofisi wamekatia watu tu city tangu asubuhi mpaka saa hizi. Hakuna kitu inaendelea. So hatuoni kama tutasafiri, ile tu hatujui venye tutafanya, wengi wetu tunaelekea kazini, wanafunzi ndio hao. So adijui ndio tutaenda. Niko boigo abiria berera ogotochencha gwechibesa cy'obosombi. Kwa majina naitwa Robert Ongangi, lakini hata fare wachaongeza, fare iko sawa sawa. Naona wasafiri wanaendelea kusafiri, lakini magari ni chache. Tunaomba sasa. Kwa majina ni Hamad Odek, mimi ni mwanafunzi wa Maseno. So leo nimekuja hapa sababu tunafaa kuripoti leo shule. Na unapoangalia mambo na usafiri, bei ni ile lakini sasa watu ni wengi wamejaa, magari bado zimekosekana tangu hapa ni saa 4 na sasa hivi ukiangalia inaelekea saa 6. So bado gari hazipo kwa wingi, zimekosekana kidogo. Kingo reporter Gatembe korwase obugatagati we town ya Bosongo ninje Nyakonde Gabriel. Ukorera IHSM na boigo bono oyore omotureti bwe kenyoro kia Nyandeme 1 egotoka Nyakongo sublocation ya Kitutu Central location na boigo ward ya Manga ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nigo aboririe abaibori kubwaterana na barimu erekonekinga abana babo banyarire gwikirana chisukuru kigima na boigo gokora kiri babwanete gokora
gukora ase chisukuru nigo aboriri abana enchira bagonchokana na ekero bale isuku gosekero bachakire kogenda chisukuru teri gochi iyaba endonge naboigo aborirenga abaibori banyare kwenekinga bebangire kigima na kweroberia ekero amachibu ya matemo arachigosoka ewiki eyeiga omasakito Polycarp Okara Norobotioro chisukuru gyanzire goigoro nabadoroje ngandu bwate challenge jinyingi muna abaibori abana lero mbaibori chisukuru abana muna abaibori ototagete abana basoe sukuru basome kero basomire tojo goraki na indu ubuna bwoji funya weto ngabana kwaji sukuru wekana indu manyanga abaibori na indu inere gasi ya abaibori ndotagete korora abana bayi koigore sukuru bayike sukuru nande bayirana totagete abaibori torue bintu biribire ni teti necessary muna ebitabu nini abana kuba basoe sukuru tumanyanga abana odwa batomo kuje sukuru abana basome na ndutoe abalimu isi waki mbago nyabaseri abana egera abana baitu basome elia kabere ndoroje nga matemu jale ku matemu jale osoka aya KSCC ndoka gere tenge wiki ye bono tujage ta matemu na barasoka na ndunto obuno wasemeli wetunga abana tu abegete school ine erenjire na baro bagikofuna bana baete abana bagenda ku university egere na ndua una abaibori twetogeri igaso obwenge na njengo yuwakira getembe TV asogo ansa kunya gusakama ngana yemechiande weta igona into nitokoranga mbuya mogoto ikera twamanyanga ki ense ito muna Nyamira county gerense sana kimagendero igona into tokote bino na ba emstua jorete chipara orojega nchiyo igo umusoso uri babwate tigato manyanga bakorire tora beru chipara ebikorwa bya bantu kusiria magimabo asenchira yobotutukano nigo byabere bigo kenda gesara kusi byabere biko bingi mono ase county ya Kisii ne county ya Nyamira bono abanyanyimbo mbagenderete gukora obutuki erio koenekya guse koringoria na kumanya ningi kerete omusacho yomo kurwa chinsemo chiatinga ko siria obugima bwaye oyu omanyekanete buna Elijah Ogeto oyu konyora ore rikanika ryokorosi chigari ono nigo banyakenyoro babeire ne obororo bonge ase bakoboria omusacho oyu tabwate muchando na muntonde tibamanyeti ningi kyagerete ere agasiria obugima bwaye musakito Polycarp Okara nande natarete chinsemo icho abamenya baiga kurwa sinseme chiga chichiro yatinga nigo babuka muno muichano mega yokonyora omubere bumusacho masirieta Elijah Ogeto kole mbarabare yebara gasiritie obugimo bwaye bono mambia ense yemo nigo nanyore simi korutinga echiro noyo mo base abantu babwate business ya sechiro bagonte binga umuntu narotokire gaigange echiro angene stage nigaruete kenyoro kiagesero ange no bisiane maate kurenganamo n'umugambi w'echinseme chiga asirita Evans Matara nigane kigekore kiga na gotebabuna negusira asamatuka magega nigo agendere koba bakobo muntu bo konya sinseme chiga nga nonya konye gakunywa echwanga ndekere nakora ini kwa yari gochime narware to burwaire bwa TB na inde nonye urware tengenje kabireyo na inde ngosibare igorende nkonyorare ganto gakosiba bono ogosira kwaye bono postmortem nere rorokie bunana kiasira amenye bechinseme chiga bo mumanyete na baraboni go banyara koba bakwerera enchira nyagusira awigoro alenge Mwenye alikuwa leo kidogo hivi akakuja akambukia huko karibu na takataka hapo unaona mahali ujao unasimama ndio alianguka hapo. Alafu kuna msara mema alikuwa anapita hapo akamwambia aje tumweke hapo toe kwa jua. Akamtoa akamweka hapa.
Sasa nyalimweka hapo kupumzika kidogo, akasema sijui kikisia anasemanga karati ga baba. Venye akasema karati ga tukamwacha tu venye tumemzoea akikunywa. Anajua kwake mahali anaishi. Ugeto tabwate boko shita na monto, ngarwani monto. Naende tokoro pole, naende tokore ratinge ngima. Abantu baitu nanje ngitumate sana we mageto no monto lengo muya. Bwate ngore ndabyo korosiga, ari korosiga ari ya skuru cyari ugwisana gatoje kuja kumuri yakabina atinja sari tigento gete. Omwali oyo mugambi yuganiga bwatokera boseme guchasa abantu nakubabulia gutiga konywa ebinyugwa. Nekere kwa igure ngano igweto mubiri bobe yenda nyagitari naende amangana ya yoko na gosibe kenyugwa ekenyugu gyakorira abantu abange igo naende ko momanyete nga korwarete kokonyora mariogo kenyugwe kengeri kogenda na amangana ya mariogo. Inko ripoteri gatasene kya wanjete kya gatembe kurugiga sechirega ya tinga iyo toke me ya West Mugrango me ya county ya Nyamira inchego nguru kwa Polycarp okara nase ingana yende yobororo buneyo omonto oyomo omunyabiasara ose omukori ebiasara byo kwendya epigipigi aiga ase omoche busongo niganyarete gusiria obugima bwaye ase egitaseni ikeri ikia mashauri aburi tukore igoro chinsa cha mugaso omurundi epigipigi oyo nigo anyarete kugwa nabo igo gusiria obugima bwaye abo ase bono kirori batebete nigo arenge kogendya epigipigi eyo ase chimbero charenge echegoro mono ngoro kairin ke muntu no tokona ri masauriga accident ya bere sai umuga konde gare gutambuka umunya pigipigi nere narenge ne speed yanyare kananga rirya guchikubata emergency nyora ya mutumire bona ari asomo murori ari chikogu no agu bonyore kananga osiriria so mubwaye bora nabo twakumingo by the way yaba 2 minutes umuntu er aboigo abamenyi ibechinsemo cyanya kwerema nigo babeire bakwerera igoro babeire bakorwa obo gusekerero kyabo gocha ase abarai igoro yogo sareka wepara eyo babeire bagutumia ase amatuko amange bono nigo barure kuboria gocha ase abarai ibali babonete korosia epare yo banyara kwene kyanga enchire yo yarosigo erio kogendereria obogima bwabo. Abanyakenyura baiga bale amonelio rochulinene nigo baimukire getambukiro na kweroishiria ebara asikeria nga oyomo bw'abanyakenyura baiga uyo okabeire kale asuburuti nigo asiegetenjira yare gweta asagache nyumba njira endukia libiana guticha enjire yiga. Sasa hata sisi wenyewe hatukusoma sababu hii hatukuwa na palapala. Wasee walikuwa wanakataa palapala. Lakini sisi tumeamua sio sub chief, sio chief, lakini sisi ni kama chenzi ya Nyakwerema hapa tumeamua tukatengeneza hii palapala hii na hakuna mtu yoyote huyo amekuwa kisuizi bale. Bakora wamo n'umugambi kurasoro kongorega sireta Rutho Chenge nigo baimukire getambukire kigabune njire ye moyo koleto mweso uchase ekenyule kiga abantu mbata kitekolema lakini agakana agatabanga mba gutagora nyumba yaye bona igo kero muntu igarwete njira nande kero muntu wanchire njire yuete nere buye kugukana nande agukana ngata gocha barasa acha gukwana sabantu igara no bororo bonene bone tukumetie ranki akwangere sengenje njira niga konya kero yo banyakenyura baigani go bayerere njira bagendere ko bagochandika samatuko amagega bana mbali konyora bakuru ngumbu yali mbali konyora njira bakujira sukuru ngumbu kujinguru kuranya kwerema kule marinero second dinero bana mbali gutira bakona gwete mejibe bakona gwete mejina ndi kwa moko kubakana ndimo gweta gaiga bwana tu akitama gende mutu atere bara egende mwina mwino ende tabuke mwino egende pakera igo mwelile bagendere ko babakubulia abagambi nanene omo DCC wesona negativu nenjira yemo erarete omusasoko nabugokoresha gwe bare yiga iyo erakonye abange. Kwa hivyo kama public remand iko inafaa hatutatumia nguvu sana, tutaomba pia tusaidiwe. Kuna DCC, kuna DCC. Kama ikibidi sana tutahitaji usaidizi kutoka kwa ICC ama DCC. Ni barasa yabaleta bantamo abwasobomo barokirwa tako kwabo kubatakana muno gusikwe bare yiga
asengaki entambe. Omuntu no yomo orete temechano. Omuntu uyo kuna tumuigwete kurwe miaka yaitira abagambi barakwanire nere no mugambi orenge gwata kinchera kisabe yeki nere ore kurangeria abasabe ibata lakini wono yakire goika kwaye ntoma yetingaki ere bono abantu bagoika bwoye bari nendege bairuka baki kugumoino. A main reason aetenereti etari gweta gari nereri anenye nyomba ntolere diesukigwe ebe kwa ngao egento gyo katoganyete atutenga kayebwana takobeko tomobekero epare arete ntoliko bagali para nwego etagari nena batotenete lichiko lietego Eginko ripoteri getaseni kia uwanjete kia getembe kurigase kinyore kia kimanyekana tabuna nyakweri masi ime ya wadi ya kia banyoru bunga ya burabu ime ya kaunti Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara. Gukora buna ayagenderete mambi abono nigo ngukora na mangana korwatse ebirubu byechigosori una Dani Muzungu anyarete gutara gocha ase chinse mochiria chiage susu nabo igo otoboera oroboti una abana babeire bakoligereria kose babeire bagochengera ebiego byabo anene mono bali bawaka omupira wenkoyo. Tiremo yokogendera korokia ebiego byabo nigo chitim ochianyara kurangirania chingo yo chubosani asegeti kia getacho kigotoka imianya libani masaba inga kiga abana bagasini kurena ase chiskuru ekara engene sabali etimu ya getare kogoso ni timu ya masabo na wege timu ya chibuo bikogoso ni ya gesusu ito ya gesu igotogwa kambia mono kegima asengencho ekoti ya itofanado igaro chembia mono sana koleta abasaye bonsi amo kobwa mono bali bakorena chiskuru elinde babe bago chamo na kubawishiria maya ekera bakorena chiskuru igotogote ambia mono asokorokyo gwanchania gwanene na boigo etokuwishiria abanafunzi bonse bali mokorena chiskuru gochakera mambia mobe mogokoromokia na endenga kierusa kego ikana ndetobe tokuumirana na boigo tokoromokia sense mwechi talent igo mwensi na bakirembia mono yo minto Dani Muzungu kurugetembe TV na Getembe Radio tunashukuru sana asengenje yogo itona na korototanga emepire konya gwaku ase biti beitoga korugetacho nje captain ya Raiders Kisusu lero ntwa tachi friendly ya bana bakwera ne school tuachiasire timu chianga agaiga na bana bago chabacheza results ngoya kumuri baadaye lakini igentorere kia tole tamo nokoleta bana mo to bari release una players and una baibu because some of the management na coaches na muri buna agaiga baibu bado kuna kuzisitia na ndiko chako mwako moi tulikuwa tu tunajiweka pamoja alafu tuona vile tutaanza kama team na kama timu zingine tunatoka chaka kuruwe kinyorose tuko kinchi talent alafu tumanye kumanya na by the end of the year ngiba chibiri mwaka wo chakoera nonyana base chingo ye chigani ge timu ye chibuo byanyara kurumakarie gori emase emo ekereria masabo ya nyingira chigori sano na isata SM timu ya Getare ekarwiga bonsi banyara kugokera rero timu ya Getare yabage gwaka ne timu ya masabo abo ase timu ya masabo yabage konyosi gori 8 ase yemo mupiro ina bobo mokongo korende masabo yabage koira obubuyobu boigo umupiro kabere no bagatia Chibobi FC amone timu ya Gesu Raiders abo ase baenda makari asegori eyemo aseyemo igotoko bakirambia mono kochi masaba nyago kerbo buyobu ekigori echinyinge nabego teane nchira yemo yokorokia ebiego byaba borokibwa abaye bakure na chiskuru ekarbo iganyara kubasigita kogendera gukora masoe singa kiri barase chiskuru nabego tingana gwesona ni ase chisabu chimbe nabego gwesona ni asamangana ali ebinyugo byogotindi ngoba so mtoro bobebwe gutumia madawa ya kulevya na mangana mange toko virus so abana nani kira tu alero mwana umuyo bwate ekibawa utali kwenyara se mu school fees abotoko liya badhamini to musuguma to make sure somire apart from ubira go insist lenga mwana some kuripoteri ekionga chikosori kuruiga segetie kigakia getacho kegotoka emyanya libani masaba ase wodi ya Gesusu elietaria ne igongoro kwa Dan Muzungu. Abana baguchengira ebiego byabo
boigo bono ekero twakorire amaya chinsa cha bono mambi igento nare gukonyori ngiringa abange egati abari babeire bakobora gose abasaye bari babeire bakobora asenjera yobututukano nigo bono babete bakwiranigwa rituko regoro gose bakwirana kosoa ase chinka chabo rituko regoro bono okoboria ngoringa ningi kegenderete ningoko bisa abantu nande naseki bakobiso gendera gukwana negetaseni kyagetembe television emambi yabono ase okomanya eriteria gochinse mochiri ombwatete koru naboigo ekerengereri kyaongereki anene mono ekero bono chisukuru chegoro nande togochokorigereria amangana yechisemi ase obwagare buna nakomanya nande ngokonyoria ntobwate omogeni aiga ase studio ritkoria rero oyora chigotoa gose orachikosanga 90 ari agenderete ime ye wizara yechisemi igo tobasa gotigara magega nande tobasa gosuka korwa etwani yagetembe ekerore nanje Matilda obaigwa naboigo ekero nkochigoso ase chigazeti na mange ndachikorigereria ase chigazeti echo anene mono egati iya yotora chikorigereri ngamo nabaiga babeire bakoba abducted naboigo koiranigwa amabori gocha ase serikali gose ebyombe biri bitenerete amangana yoborendi aiga ase ense yeto ya Kenya naboigo amangana ndetora chikorigereri naboigo namangana yaiga CBC naki aboibori aborokiwa naboigo aborokia bebangire elio konekinga etamwe yachakire ase chinguru nkogenda ase omutumukomoke ande ngokobora tobasa gosuka gendera gukwana 90 wetera ase enambe yo ye studio ere 0726 44 73 67 chaka niriteria go chinse mochiri okombwata kurumambi yabono naboigo ekerengereri kyongero nkereki chinse mochiri cha Facebook nyore wetera Getembe FM na boigo chinsemo cha YouTube Getembe TV ngoira nande na yande amange tobasa Oscar. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education, expansive playgrounds to nurture co-curricular talents, a safe, modern boarding facility ministry compliant, reliable modern transport services for every learner. The 2025 intake and admissions are now ongoing. Hurry and secure a space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka highway. Call us on 078-089-4411 or 0728-722-255. Elimu Academy, educating for eternity. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Nachokiona ndo ndicho icho kinachoendelea. Sonja esigino etabwatichisi grudge anene chinga kichiga chimeliga ye Christmas. Egoki asokochora satellite ya Zook tonyorwa gura edekoda ne dish asechishilingi chiri wibire amagana kenda na mirongo kenda na kenda chuka guse asechishilingi eliwiyemo amagana emirongo kenda na kenda ase abateja abaye enyolere omutinyo yomo obusa yani free premium package eliwego kene siginyo ito iyo ere entinguka gima iyo kubwata sagale aseli kulidia mabuko
kubwata cishiringi ciminye na mirongo ene na kenda nabo ukwenyorera Zouk Smart Package cishiringi cimisano nemo nabo ukwenyorera Zouk Smart Plus Package na cishiringi elibwe muna mirongo kenda na kenda nigo ukwenyorera Zouk Classic Package nabo igo elibwe mu cimisano na mirongo ene na kenda asekera umutenyi enyorere Zouk Premium Package. Nyora mange yechigosoli chidocumentary chidrama cha loko chege Swahili. Mimi sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Na sasa nipo tayari nikafungwa kabisa nikafia jela. Series nechi movie nuli series na wigo nechi movie chigosoli cha bana yani Kid Shows na toeva enyorere TV ya unampeya Mugetembe Television Network ase channel ya number 33 ase package chiga okora kwenyorera Zouk Decoder tara asinsa mchiricha Geosol Enterprise Masimba Plaza Building usena bugwa kesi migwetra sechi number 0739332468 gose na bugo tara asinsa mchiricha Aleno Electronic asibara ya kisi migori angene bengi ya KCB chinsa mchiricha daraja usebwa kesi migwetra se number 0714067223 Wigo nabo okusanga munaintu gwetras chinamba chito echo chire 0205200025 gose 0703010000 Zouk life got better. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Amasomo nanine obumanyi nabuburairire omwana okogendera asama tuko ali busio ne aye omwibuli kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana anyorera obumanyi nanine wichikosi chemaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibundusa chikosi ao igaiga ntubwata chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 Gitumbelab ase nsema ya Community and Online Working imiyeskuru yigaya keti nigotubwate a Modern Library iyubwate bintu byonsi ibiragani byogotumika ale nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero inkoigelia bale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigoto kwigelia Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi wekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati ubumanyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira muretu mwanu anyorere ubumanyi bwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Jenkefa Nyakinyanya Mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ntubwate chikosi cha kisasa ichuchiragere umwana anyole gase sobwango usaso kwerikana na segase natali kwa service ase school fees ndasa kotanga kwansi ile busa asengeje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egende ketanga ni mwana weka Keroka tokumo konya oso ase program ya kusibisonyo tanya alikuwa apply kubatakana no kwandika mwanafunzi wasiko mwana ne background yae igaso ogwanja kwino abayibuli kumuranje tiganto tiga bana ababerenga tigatoba to kasi school ete Keroka mureta so bwango ndo batana na accommodation inji bwango so that nyole mbagaya abanda bagenda gusoma eli mbaje utakonya matukane mutu asamange na bugwaka esimgwetra sechi number 0726588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanyi eliwebekeri bagari lya asense yiga yokwerwanirira Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive.
Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2025 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, hygienic kitchen and dining area, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, skating, modeling, debates, scouts, and inspiring music programs with adequate training equipment. Our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2025 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 882397 or 0729 658 659 for more information or to book an interview. My name is Dylan Musa. I'm in PP1. I love my school and my teachers. Welcome. My name is Kaden Zabangwen. I'm in PP1. I love my school and my teachers. I welcome you to our school where we learn and play. Timiza School. Discover your best. Gitemba Television ekeonga kiamamogusi. School Clinic ni nyagitari ya kerero iyukurwa obokorari bwobugwenia asamarwire au asugutumika amaliogo akura chinse cha maiko igo bakubwenia asugutumika chimashini chinkongu echichikuligiria na kunenkia omuchando bomorwaire inyura igo bakulingulia babwenia na kurwa amaliogo igoliria boni amaliogo nigoliria mubuko na eliororo ikubwenia bali emechando buna pressure arthritis esukari ulcers kulengania chuo marwiri yenda marwiri abasacha n'abakungu gatiya yande amange nigo bakwigura akira litukuli ya Jumatatu wika Ijumaa kuchagara chinsa ibere chamambya wika chinsa ikomena mocha magoroba batalere imeyo muchobosongo asamagacho a Uhuru Towers lirongolia gatatu use ubakire simi ase enamba enoti isano na ibere enoti isatu ibere eyemo ibere enoti gose enoti isano na ibere isato isano nemo isano na ibere kianda ibere isano nemo inye School Clinic asobokorari obuya minyoka. Gitemba Television ekeonga kiamamogusi. Sha Ceramics nigobono yago keirie rigori riechitile cha Twyford icho bono igachi konigwa chishiringi chimisano na bere nemeronge bere chuka ase a box ya 30 by 30 nigobako ni achimable bunabono chitable taps koni bari chirangi aina chonse koni bari solid doors PVC ceiling babugata chitile chechinyasi na boigo chechi floor MBF pyramid gypsum cornice filled fables mabwate double corner shelf a towel rack scrap holders soap dispenser na boigo shower mbabugate birengo nechi type au ebintu bya plumbing Beyonce P unabono PPR female PPRT PPR stop valve sockets PRS generator mbabugate type Jones P submissive pumps drill mbabugate type Jones bench vise meter saw Anson scales
nabo igomba bwate chi water tap ochonsipi simiti chichuma chi water tank chi water pipe amabati yechi type ochonsi emisumari no egotoka eyubwagachi ne yamabati igoba gotoka Cansons Plaza asiparena ya Kisumu Highway inchuo sha Ceramics bwegorera serigurianse Getemba Television ekeonga kiamamogusi Eduka ye Euromart Supermarket nigo yakoletiri ubwansu asebagorosia emigati emia babwate umugati oli Euro white bread which gramu chibi inye Euro white bread which gramu chibi ibere Euro mandasi boigo chiquini cake chibuns birthday cake so chichi cake chichi nyange egati yebinde ebinge asobwansu boigoro tueba babwate ebintu biria bichicho abuna tissue, papers, serviettes, Apic detergents, igati binde ebinge. Nkoni bali chindagira nebinyuwa. Bunabono, bwate omochere, chidengu, biscuit, chisoda, chicheese, na mabuta yogo karanga, ase omagori ayinsekegima. Semeri yobo chenu, bwate ebintu na basir boda, Sunlight, geisha, meningai, nechinde chinyinge, semo ilia yeskuro, ni gobobwate bintu buna, chi file, chi brown cover, ebitabu, chi karamu, crayons, egati yabinde ebinge. Toy chanda, buno nabokonyora ebibionsi, asuko batalira, ime yensemelia, ya nyabite ime county nyamira, usoba kiresimi ase enamba, 0781111555, Euromart Supermarket, asubwansu, nambagoli amaya, minyoka. Getemba Television ekeonga kiamamogusi Ine kwabere gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitali ya Walfit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate no borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what we call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero goime hypertension no borwere kramanyinga kogenda igure somo bero. Walfit itosomete chinchereza tochukorwa ya marwaire enchere ntangani itosomete ngentunga conventional medicine, yani onyagitali obwa kawaida. Itosomete ngentunga nutritional medicine. Nutritional medicine namalioga aliakurwese endagera yaito ya kawaida. Kwa mfano we have ntubikunga amino acids, ntubwate fat acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esokorwa ya marwaire nchirende yagata tosomerete neka tukutumia international hub twarwa ya marwaire. Ila mchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega igamarikiti marikiti guys wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani obo asamarwaire minyoka. Getemba Television ekeonga kiamamogusi ine nubwatu musangerekano urigitiko genda asubwangu nigali egwikia ubwangu nandebya no urigitiko genda ne yamati yao asumuchunde egere ochikwegokya nabamati bao ine nubwate edate utegitiko genda kwa utarabo krega buki ni geroro asingenche yao genda ase smartphone yao ogende Play Store egere o download app
ya Buki kuroro osabe egari ende yonse ekoire mpaka asori gitiko genda asiri guririgiya gwetani guririnde yonse abugwa gatumikire kurwa aburi tangane nigatore asime chimna Kisii, Nyamira, Kisumu, Ubabei, Migori, Kericho, Nakuru, Naivasha, Nairobi na chinsemo chichietana ine. Buki nige kubwatania chiamate ebiro nabasani ase egekeka. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Ine nurigetie eskuru engia asumwano aranyole chisemi Prince Shiners Academy nero eskuru nigo babwate daycare all education go se nursery grade 1 go ika grade 3 ngo kinya bale ebe wabya bana na kubagilia chikosoli ao gatiobu ya bonde obonge eskuru ye nigo ekwena na obokoreri bwabosombi asi abana bonsi inyora aborokia na bange na bancheire ne wizara yejisemi chi interviews niko chigendere tekera lituko liya Jumatatu wika Ijumaa niko bagutuka asensemo ya Nyankongo chimita chimi ibere kurwa asensemo ya stejimiwa asamange bakiri esimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo ibere enoti kianda isano na isato inye isano nemo gose enoti isano na ibere isano eyemo kianda enoti isano na isato enoti. Prince Shiners Academy richibu richisemi chingia. Thank you for giving me the best food, the best teacher. He doesn't me go. Now I can say I'm not a baby. Thank you. Prince Shiners Royal Academy richisemi chia jogo kwa kile stage niwa naingia ndani kidogo anga 200 meters na kwa nyara Prince Shiners Academy rawu ebo shine Prince Shiners ndo atabanu bare qualified abantu bagwata passion na bana kuko retro mwana wa Prince Shiners ayo manye itire excursus yaitorenke kere mwibeli akonyara weiteria mwibeli reto mwana koko igwana nawe bya ndio wakane excursus yabo ayona ndokoregas emwana asome ayona karate excursus yabo nkente buno okonyora by the end of the term okonyora okorete ngo mwensi na bari ganiri Prince Shiners. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. My name is Rebecca Kirubu Amisi from Keroka Technical Training Institute from the Department of Building and Civil Engineering. In Keroka Technical, we offer courses and we prefer women to take the engineering courses such as carpentry, plumbing, masonry, land survey, science, mathematics, and mechanical engineering. Hello everyone, I'm Emily Awanga from Keroka Technical Training Institute from Electrical Department. I would like to remind all ladies to take this course, that is electrical engineering. Since the course is marketable, if you take this course, you will have equal opportunity in the market. Welcome. I'm urging all the ladies outside there to come to Keroka Technical Institute, whereby all women are given equal opportunities in terms of job opportunities. In Keroka, we the trainers, we are role models in the engineering departments. Because we are ladies, we know we have equal opportunities. When it comes to job employment, we are well preferred and we work much better when compared to the male students. My name is Jacinta Auma Aita. I'm from Keroka Technical Training Institute under the course of carpentry and joinery. I want to tell all ladies outside there that taking the course of carpentry and joinery gives you an equal opportunity in the market, hence bettering your rights. Welcome.
urging the people outside there to bring ladies to Keroka Technical, whereby we'll equip them with practical skills, knowledge that will give them chances to work outside the world, and then they can be role models when it comes to practical aspects. So kindly bring the ladies to school so that you can give them this knowledge we have and they can be able to support us. Thank you, and welcome to Keroka Technical Training Institute. We have the intake in January, and we are requesting all the ladies outside there, despite the age, despite the ethnicity you are coming from, we have equal opportunities at Keroka. Huwa tunachukua wanafunzi wote. Thank you, and welcome to Keroka. Getemba Television ekionga kia Mwamogusi. Karibu sana na inde imeyo moroberio wetwani ya Getembe kirore na inche Matilda Obaigwa wano una nkokoretera ayare aime yechi gazeti chiri tuko oriarero kero nkorigereria ntobwate chi gazeti na gazeti ya The Standard, gazeti ya Daily Nation, People Daily na Boigo Taifa Leo ekero nkoingenderete no moroberio nigongo kwariganya umwancho morigereria na Boigo asengo kuborianga onyare goswa na babere batatu ime yo moroberio iga wetwani ya Getembe eri tuchake rituko asinjira yo mochengo nande injira eri yo bwamo kigima kera nkorigereria iga Eliud Rono nigagote good morning, well tuned in from Chipkongongi Complex Kinyozi, Nandi County pamoja watching live chinse mbochiri cha Facebook na Boigo Nyabera omogeni Wesco agote bakurwa Kiligoris pamoja Fred Moga komo korwa Nyakenyomisia Mystical Fred Moga Moturi mpaka Omoeria mbimono sana. Frederick Ogembo, good morning from Nakuru City, tuned in. Na Gojeria Kerubo wakire biya korwa Ngumbu Manama Bahrain Kingdom Goika Inkakisi County Kanyimbo Mwakiage Village na baibori bane Samuel Ongeri na my mom Mariana Ongeri na batebiri bonsi batware ritukorigia mbiyabona sana Jelia Kerubo nande Rose Michemo neragoteba good morning from Nairobi Pipeline omongina Edel Monte na Habi Naftal Onyango pamoja mbiyabona sana kendera kondikira message go chaste inambe yerese kerore get screen yao 0726 44 73 67 omanyereta yao chinse mochiri kwambatire koru na Boigo ekerengireri kyao nkirikenyo kobwate abana ase ore kwa babwato kire gochia esukuru ekera unkochia korigereria chigazeti cheri tuko riarero abantu bare babire bakobiso bono bairaniwe no bwate kerengereri ora nyare gosanga gochaiga ase studio ningonkagerete obere gakobisa abasaba nande bono ekero bairanire patari gokwana gose bataranyara gotebia abaibori ninki babete bagwetera gose nanyara gokwana nabona ndekero kenora nyorenga mpago sereri ekerengireri kyao ngereke sange kerengireri kyao ase enchera ere eyobwasio kukima Aboigo enchera ere eyabene gochaiga ase studio ese obwango mono ikiagera ntubwate omogeni ibweri tuko oriarero buna konyora na komanyiri oyo manyekanete buna Stanel Sereti kago chaiga ase studio ntochikorigereria amangana ayaiga iyegiredi gya kyanda mangana ACBC ngayekire nande bono emechando yonchukana ne CBC na seki notware ribaga riabene ryo gukwanira aria obwate gosonyara gusanga ekerengereri kyao igoro ya mangana yaiga CBC ochaiga ase studio
mwancho mwarigiriria kero nkorigiriria chigazeti chiri tukoria rero amangana chibwate ne chibicha echo cha abancho abari bairande ucha sechi family chabo abange babo banyarite kwirana rituko rigoro ase bono korigiriria gazeti ya Daily Nation ne ya The Standard chibicha nabo chibwekaine sebwate abamura oika bane abo babiri bakwirana ase chinka chabo nabo iko chigazeti chinde buna ya Taifa Leo nabo iko People Daily ntoche komanya ningi egukwanera bona ase umwango mono ngochaka ne gazeti ya The Standard gazeti ya ni ese chigazeti chega Igongo chakani gazeti ya Daily Nation mwancho murigereria ase obwango mono erio manyako genderera abo igo ase goteba ebwate eringana rimwamu ringana rirabu korende nabukorigenge background yeringana eriga nabere black kigima korokinga abantu ebintu mbiri kogenda buyekero ere black igo nebwate meaning yae ngabono omosunte nigobeire gokorrekana gusekoene kiwana boigo gotabana released by whom ngabono ningo bwatukire abantu abaiga batukire kurende nkayikonyora bare ningo babwatete nande ningo yokuba bwatoka nande naseki abducted youth perceived to be critical of Ruto administration ngabono abasaya babere bakobiswa abo bakagire koba nigo batari gose babere bakoraga ibyara serikali ase mangana ali gukora nigo bono babwatokire kurinde ningo obabwatokire bono gotebana after more than 6 months since a spike in enforced disappearances with at least 6 young Kenyans abducted in December alone, the DCI have a little to show in terms of investigation. Ngabono magega inse omotinyi omo oeta omotinyi o December bweka osukomina kabere nigo abasae abakobaki apie barenge batano nomo abo babete bakobiso gusekobora ase inchira ere yobututukano korende nigo bono DCI kyombekerigia okora obotuki kyo korigereria amangana yobotuki ngera bwatoka gose ngera orokia omokia korigereria ninki kegerete abasaya abaiga bagosira nande ningo yokobisa abasaya 5 of them were released yesterday in a seemingly coordinated manner in locations across the country ngabatano egati abari batano no moba bakobiswa omotinyo komina kabere bono abu mbanyarite kubwato kwa ritukorigoro ande ekero korigereria niko bare kubwato kwa asinchira ire buna ebwekene otutigani ko bare kubikwa chinsemo aiga ase insi ya Kenya weeks after police chief Douglas Kanja said his officers have nothing to do with the kidnappings. Questions linger on the squads operating with impunity and precision, but who are they? Ngabono oyore moteneneri weke omekeri kya banyanyimbo guse omuteneri wa banyanyimbo iga asense ya Kenya musike Douglas Kanja ereniga bakagukananga tari abanyanyimbo babere bagotumeka guse babere bakobisa abasai korende ekero okorigereria se abamuraba iga baringi kubwatuko kwarakonyaranga nabanyanyimbo bakoba bwatuka kurwa ase kigali chabo rituko regoro mugano yo nigora se page ya gatano page ya kane ya gatano na limo oika ya gatano na kabere ase gazeti ya Daily Nation yeri tuko riarero na bochi bicha chaba murabu babete bakubwato kari tuko regoro chire obosio obwe gazeti yega ase bono ebwate bicha yaye Peter Mteti este ebwate bakachitari kichiria nyarete ko bakagosira nabo igo lituko riegoro ekerabete kagutuka ese gotebana Peter Mteti date of abduction yarenge mutinyi 12 chitarike 24 omwaka oeta abducted Uthiru Kiambu County niga borete kare chinsemo cha Uthiru egotoka county ya Kiambu nabo igo niga nyarete gutoka Nairobi City Nairobi County anyorete gutoka obugatagati bomoche Nairobi rituko reigoro naboigo Billy Munyiri Mwangi rituko anyarete ko bagakobora yarenge chitariki 22 umutenyi oikomina kabere umwaka oeta aboigo ereni gaborete kare chinsemo chiria cha Embu Town Embu County chinsemo cha Central Kenya county ya Embu no aborete korwa korende agatoka igoro esegotebanga undisclosed location Embu County
ngabono nasi ataranyara kako asiorigwa kurwa ime ye county yu ya Embu lakini tari igari ase abwateretu oyu Billy Munyiri Mwangi na boigo Ronnie Kiplagat date of abduction ya renge December 21st nga chitariki 24 yamo umutinyo eta mwaka oeta nario anyara koba gako nario anyara te koba gako bora nande igaborete kurwa chinsemo chiri cha Kikuyu Kiambu County korende ni gato geteri tukoregoro kare e county ya Machakos etaoni ya Machakos e county eyo ya Machakos oyo Ronnie Kiplagat na boigo Bernard Kavuli date of abduction echarenge chitariki 22 omotenye 12 mwaka eta anyarte kubura kurwa chinsemo cha Ngong Town Kajiado County chinsemo cha Ngong e county ya Kajiado korende agatoka Kitale Trans Nzoia County akatoka kare Western rituko regoro ayo ichon achiochi bicha chire asio posio we gazeti eyo na boigo situ tariko mweba Gideon Kibet date of abduction echarenge December 25th oyo ni gasiretere dituko riesuguku umwako eta nande ni gaborete kurwa chinsemo cha Nairobi City Center igaborete kurwa obugatagati bomoche o Nairobi korende igatogete Luanda Vihiga County nere ni gatogete kabekire chinsemo chimanya kanate kuna Luanda e county ya Vihiga igotoka Western Kenya wono ribori ndiringa released by whom ningo obwatete kose ningo obwatogete abantu abaiga nande ninki babete bakobwateru ninki bagotokera ase enjera ere iyobo tutukano enjera korekananga nemirobirigete yabake gokoro ninki bagotokera bonsi rituko elimo wono libori nalierio riri ase obosio we page ya epeji ya kane goika epeji ya gatano na kabere no gosoma umugano yo sinchira yo bwikira ni gazeti ya Daily Nation ekero obono aso bwagare na bebwate amangana mange sana akoligereria kose arengete amangana yega ya abductions nande bono no kubolia guchase abaibori kose nekirero gietonga ekero ebintu bune biga bigenderete abaibori banyara gukwanira abaibori singicho bono ebintu byabiri bube nonyo gutumeka emitandao ya kijamii obosibore bori abakenya konyora babwate bono mbochikoba limited kose nande abductions bune chiga chinyare kogendera oyo monarere utaratoka gwika boniga oyu bonere ukagire utamanyereri asare nande abakenya tibaramanya ninkiera tarabwatukiru ekiraba mwabo ababandi batano barabu batokire nande bairanire chi family chiabo nawe page ya kane egotebana 5 abducted youths afraid as puzzle remains ngabono abatana babwatukiru lakini gitandawiri ekero kigiatigire kobakeri gose engane yatigire koba enkongu kegima umuntu atanyare kumanya ningi kegenderete aiga ase inse ya Kenya Odil frail looking college student appeared terribly shaken and tired ngabono omumura oyomo ereni geirane testobo kachandegete aboigo akorokananga niga oboete kegima bono tibamanyeti ningi kekogera akororokana enchera bune yu nande nigakororokana ale omoro susana arosete gose agoyete to kebeka buya asenchera ikekusigo sasa umuntu wekekusi umwana oyo nigatogete kagoyete ese whereabouts of at least 25 victims of enforced disappearances remain unknown abantu goika 25 baraboti bamanyiri estibale egoika boniga korende buna nakomanya kose naberigin koko resera asechi gazeti chakira lituko abantu 5 no mo barabu abasayabu nigo baborete agati yechitarike 24 na chitariki 25 omotinyi oeta barabu nigo babete bakubura korende batano batokire oyo motaratoka nande bona abantu mbaraiga 25 babere nande bakubura se chinjira bunecho korende tibaratoka weka chinga kichiga Billy Munyiri Mwangi 24 is hugged by his mother Regina Wairimo in Embu after his release yesterday bono yebate ebicha ya Billy Mwangi erekero anyarete kumira na mamu mwabo ase chinse mochiricha Embu nabo igo nebwate igese gotebana Bernard Kavuli
24, a content creator, after he was presented at a police station in Ngong yesterday. Ngabonere nigo anyarete guikiwa obusio bwegeta seni kia banyanyimbo ditukoregora kirokori ria basabaga na basabo imyaka meke sigenje kuna Billy Mwangi nigare emyaka 24 nabo igo Bernard Kavuli nere nabare emyaka eyoyo abasaye obutumiki bwa social media bose mitandao ya kijamii nigo bono bwabeire butabwatina nde obosibore unakonyora emitandao eyo egotumika nabo ebwate omugano yo nabo ko yasomba gwetera kwese guchaka page ya kane elinde umanye ninki kyabere gekogenderera nabo igo nabo babwatugetu amangana nari babete bagusanga nechi family chabo nabo igo kusanga nebitaseni bibya mangana amaye gusechi nyomba chyoburali nabo igo page ya gatano narimo nerego tebanga no answers yet on squad that's behind spate of abductions ngabona machibuta iyo ako arengete guse bantu mbaranyoru kwiranirigwa igoro ya mangana yaiga iyo kobiswa guse abductions bono machibwe karataratoka egenderete gotebana crime. There has been no update from the police on abductions despite expiry of DPP's deadline to provide a report. Bono Ebwate Directorate of Public Prosecution niga etu amatuko nari abadire anyare kwena no roboti rokote bagosero kwerera ninki kyagerere abasaye babire bagotira asichinjira bunecho korende abanyanyimbo gose ekyombe kende gyonsi kyokoligereria amangana yega yoborendi tikira bwatoka roboti rondero ensiro korokia ninki gose nkai abasa baiga bakogenda abairwa mugano yo page ya gatano narimo erinde onyare komanya ninki kegerete esne bwate ebicha yomoni ne bwate bicha yaye aiga Mohammed Amin esekote bana Directorate of Criminal Investigations boss omonene ODCI Mohammed Amin during a press briefing at Jogo House Nairobi on October that iwe bwate ebicha yaye oyo monene ODCI bona seri bodi na ninki gekogera uko use abaiboli bataratebu abakenya ninki bataramanyirigwa ukubura kwa basabaiga nande nabebwatega at a glance 5 youth released by their abductors nabebwate abo batano banyarite kubwatu kwa ritukoregoro ese nande ebegetenga chinseme chyo batogete ni mbware kichire na gari esi babwatere tubona bono Bernard Kavuli who was abducted in Ngong on December 22nd was found in Kitale town over 388 kilometers from his residence. Bernard Kavuli kurwa Ngong town woika chinsemo cha Kitale eyore chi kilomita angemia ine chi kilomita 388 echobono nga nachyo inare distance go sobware kurwa ase anyarete kobaga kubwaterwa bono riboli nerika ningo mubwatete kurwa iga Ngong town wika akamoira ime ya Western Kenya nende Peter Muteti abducted from Udhiro on December 21st was found in the Nairobi city center more than 17 kilometers from his home. Peter Muteti yero bwate tukura chinsemo chiri cha Udhiro egotoka county ya Kiambu ligera togete aho bware bore kilomita 15 17 kilometers kurwa ase enkaya ayena boigo Ronnie Kiplangat ere niga atogete in Machakos more than 79 kilometers from Kikuyu ere obware bwechi kilomita 52 na kianda kurwa ase abetega kubwatero nabo igonto bwate Kibet Gideon also known as Bull onero manyakana tamna Kibet Bull said he was released by his abductors in Vihiga County. He was abducted in Nairobi. Abwate tu kare Nairobi akanyora kare county ya Vihiga egotoka Western Kenya. Billy Mwangi ere nigata arete kuchisenka ya imeye county ya Embu. Nande na babwate tu
kurwa imeye county ya Embu na ndeni gae ko bete bwika gwika mwabo rituko rigoro bono ukuburia nkoringa ikiombe kitenirete amang'ana yokorigereria amang'ana yobutuki ya DCI ngira bwatuka oroboti nandi inki keganyete ose ninki ekekebisire serikali etari mukie getambukiro kya bene kone kinga abakenya batwarire oburendi obutingu kigima. I've directed that immediate measures be taken to disband the Special Services Unit in the DCI, and with urgency investigations must commence so that those found culpable are held accountable. Ngabono niko babonete koba guikiwa busibwe kigambero nabo igo kugambigwa ase enchira ekobwatia erichiko nabo igo ase epeji ya gatano na kabere nero nebwatia omugano yesegotana President's promise of abduction response plan stands unfulfilled. Murai Wednesday ekirasoete abisi nigavete kagoteba use nigatianete kigimanga amang'ana yoko biso gusamang'ana abductions tarigo chikwanekiwa ase serikali yaye ya Kenya Kwanza korende amang'ana yutaranyara kagwikiraniwa guse eire yutaranyara kobagie gwikiraniwa asingencho umwaka oyiga nari abantu abange babiri bako biso kurumotinyi ugatano narimo kurwa ukurubikana kuri kwabasaye abake ba Gen Z kwabete kuguchaka wikaboniga abakenya wetania 53 na babiri nigo baba bakubura guse baba bakubiswa asinchira iyo bututukano. In action, many families are yet to be reunited with their kin who were abducted. Chi family chinyinge tichira umirana na abantu bamwabo abo babete bakobiswa wikira boniga. President William Ruto delivers his State of the Nation address in the Parliament on November 21st, 2024. He promised the government will develop an abduction response plan. Ngabone serikali Murai Wednesday ekero aigete obosibwe bunge chitarike 21 omotenyi oikomi na rimwe mwaka oita na nyarete kuruira okotebanga serikali ose ebunge ne chikorigereria omuswada no chigosokiwa okorigereria amang'ana ya abductions ncheraki okobiso gose okugachwa kwa bantu ase enchira etabwenereti enchira tari kubwatiri chiko kuranyare gukeigwa ase ense ya Kenya. Eficha yo Murai Wednesday ekero ari gukwanira amang'ana yo noire ase page ya gatano na kabere na boigo towate aiga omugano gotebana lobby wants Kindiki, Murkomen and others to resign. Ngabone ebyombe mbire byachakire kuboria ebyombe byokorigereria obwene bwamanya bantu byachakire ko korigereria omo waziri ntobwate omo konyi bo Murai Wednesday omosike Kithure Kindiki nabo igo Onesmus Kipchumba Murkomen na barai bande ime ye serikali ya Kenya Kwanza banyare gwetigia emirimo ase enchira ya bwango kegima nabo igo ekiagera nabo bare angeno Murai Wednesday nande nabo babere bako na advisors ba Murai Wednesday moske William Ruto nga ekotebana a lobby has demanded for the resignation of Deputy President Kithure Kindiki, Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen, Senate Speaker Amason Kingi, and a host of MPs for endorsing abductions in the country. Ngabono ekati ya baraya baiga ababeire bako waturaiga umukonyi bo Murai Wednesday omusiki Kithure Kindiki nabaigo ntubwate omwaziri bwa mang'ana yoborendi bwaime Kipchumba Murkomen no mo speaker bwa Senate Amason Kingi banyare gwetigia mirimo nabaigo egati ya babunge bande asingincho nabo babeire nga bawanjira amang'ana ya abductions ase ense ya Kenya. Ebyombe byo byabolire nga abaraya bo banyare gwetigia emirimo nabaigo page ya gatano na gatatu ero nige gukwanira amang'ana nde ese ebwate amang'ana yechi sukuru egazeti ne ya Daily Nation ase page ya gatano na gatatu egoteba how corrupt officers pocket needy learners bursary cash. Ngabono abarai bare abakurumi kigima abo babere bagotumeka chibesa chiaba ibori gose chibesa chiabarokiwa bali baganete chi bursary erio uekinia gose kogendereria emiroberi yabo gose amagema abo mismanagement. Report states that there were cases where beneficiaries
shared school admission number ngabono chibese chekero chikobwatukwa n'abantu bari bakurigireria amangana ye chibese chibuna chibesa echiga chikoso ase chibasari buna cha NGCDF okonyoranga abantu mbare gose aboroki wambare ekero babwatukiru chibesa okonyoranga admission number ase chibwekaine eyene nchere yemo yokwenekia gose yogoikirania obukurumi asokonyoranga omwana gose cha admission number na bere yemo lakini abantu babwatukire chibesa bare wetani oyomo anomalies observed during audit include unidentified beneficiaries and lack of documents confirming receipt. Wono abantu okonyoranga abantu mbare batari identified amarietageti aroro akubwatukirwa chibesa korende amarisiti ata yakorokia chibese chesi chiaso nande abantu abachinyora umwaroki woyo skuru kiakotoka nande okonyoranga masakarayo tari ayo bwasioku tari amaikirano umugano yo SPG ya gatano na gatatu origirerie naki abantu abange babere bagwetenengia kose abarahigete abakurumi babere bagwetenengia kurwa ase chibesa chichi basari chibonete goswa ase skuru chikonya abarokiwa nabo igomangana ayaga ase kurigera nande amangana ya education umwaziri egotebanga EPG ya kianda gazeti ya Daily Nation ero egotebanga education CS says all schools to receive textbooks. Mwaziri wa chisemi moschedule asimbikoso gamba niko bonera tebiringa chisukuru chonsi echichere che serikali njibona takonyora chi textbook so then confusion marks first day of grade 9 ngabono nigo ogotanta na kwarorekanire obutanda nubarorekanire litukoritangani riogoswa grade ya kianda asene abwate ebichaiga ase aborokiwa baikaraste ikirasi mekigima ebiche yoere ikeli tukorigoro nigo ogotebanga many schools report crowding as others improvise to accommodate learners. Chiskuru chinyinge nigo chasoete kero abana gosabarokiwa bubwigire digia kianda banyarete goswa bagaitibana gusibaka babangi kigima se kirasi asibono chiskuru chini chachagete kurigia chinchera chinde chira nyare kone kinga aborokiwa baiga banyarira se bagoikaranza na gochaka amasomo abo. Take grade 7 pupils to school as they wait for KPSEA results. Parents urged ngabono abarokiwa bari bare grade ya gatano na rimo grade 6 bakoreta matemwari ya KPSEA mbabwenete koirwa ase nigo baborigo banyare koira abarokiwa babo ase chiskuru ekero bagenderete kuganya amatokeo ya matemo ayo bakora umwako eta amatokeo ayo bonete ko somwari tukorigoro nigo bono abantu bachakire kuboria kose nigo bono nande serikali yaborigo enyare kwanjira wizara ichiseminya enyare kwanjira aboroki wabaiga ba grade 6 banyare kugendera na masomo ekero baganyete amachibu ayo timanya ninki kiagerera machibu aya anyare koiregeka nonye wizara yichisemi yatebanga koene kinga amachibu aya nanyare koiregeka erio koke ya mangana ali akochiareta ukomina na gusuko ngusanana igoro ya amatemo ayo gusina enga kieria matemo akoira gusa matemo kwanyora sokire bwango nga tariko makigobia gusa kwanyora nabwate obotutukano ayo naro wizara iri chisemi yatebete ego chikone kenga ekero ekubwatuka amachibu ya matemo ayaiga amagosande tabasa gutuka ga korekanete aroro korende abantu barabune bo bakuburia nga aboibori mutari gwancha moire abana baino bagendere na grade 7 ekero baganyete amatokeo naboigo koskaboseo EPG 10 gazeti ya Daily Nation egotebana court cases to keep tabs on this year nga ebi amangana nare are bosio bwebigambiro ao ase inse ya Kenya ari abonete ko muri kwa kigima nga ebi nambire vire ebitingo kabisa bibwenete koligererigwa ase inchira yoboime umwako yoiga segotebana judiciary. The High Court last year quashed the new university funding model, terming it unconstitutional, dealing a blow to President Ruto's plans to reform the education sector. Nga igatia mangana yobonete kumoreko ngamo nikina keri kyokorigera mangana university funding model eyo yachagetiwe ne serikali ya Kenya kwanza korende eyo ikina gose ekoti enene yanyarete gotebanga
enjire yuteri kubwati richiko kose omoroberio yo university funding model tori kubwati richiko yaiga ense ya Kenya. From the case against Musk's Starlink to affordable housing plan, these petitions will define country's social, political and economic landscape no matter the outcome. Ngegatie bina binde biribiraroro nebiga via Musk Starlink naboigo keria kiobwaga chibwe chinyomba chiri goririke affordable housing plan. Ebi nabune ebyo ekero birachikorireriko kose ekero birachikogaya no ase enchera yo wegenwa kegima nali abakenya baratwara kwegenwa ase chikoti naboigo serikali ya Kenya. Mugano yo enyora ase page ya 10 ime gazeti ya Daily Nation yeri tuko riarero negati yari ale ase gazeti yega na mangana aria yobo chenu unabono sekotebana. It's time to review Kenya's health laws that remain in dinosaur era. Ngabono amangana akero kurigeri amachiko nare akubwatia usabwateranitie amangana yobo wenia amangana yobo chenwa iga sense ya Kenya atikarete atari gukora emirimo egazeti yo ase page ya gatano page ya gatatu ime egazeti yango twarere amangana yobo cheno ase egati obugatagati bwe gazeti yo wano page ya gatatu ase amangana ya iga health nige gotebana. It's time to review Kenya's health laws. Ngabonde yenengaki yokoiranira nande amachiko alia kurigereria amangana yobo cheno iga asensi ya Kenya. Our Public Health Act was first enacted in 1921, and despite multiple amendments, it largely remains a colonial relic that was never been customized to speak to the Kenyan context. Mangana yo kurigerea public health ni gori chiko erio ria chage tugoe umwaka wa 1921 diabere kogororwa gusende nyara gukora emirimo asinchira yo bwikirano korende oikaboniga tirira nyara guikira kirengo kiri kirakonye abakenya ase chinse mucho use ase amangana ayo yobo cheno nande gosuka busyo umwancho murigereria ekero nkorigereria ase gazeti ya Daily Nation ase egati ya aria to tarigo chigotiga maiga amo ngamo nebicha yo mosai use omusacho yo mo oyera utaratuka wikaboniga umanyekana temuna Steve Mbisi abducted on December 17th. Ngere ni gaborete chitariki 12 umutinyo uikomina kabere kurwa chinsemo chiricha mulolongo egotoka county ya Machakos is still missing. Kiravande patano pairande chinka chabo ntubwate Steve Mbisi ere utaratoka oika bono ayo naro aria amanene ase gazeti yo namanya ase birubo byechigosore narari arororo gazeti ya The Standard tuchikurigere naro ase amangana yechigosore ekero nkoska bosio gazeti ya The Standard nero nebwate amangana manke egokwanira ekero ebwate chibicha na nero nebwate chibicha cha abo banyarite kwirana ase chinka chabo ese turayirigereria ase obwango mono tunabono egotebanga queries as captivity horror tales emerge ngabono amabori ni gar endrete commenta ekero engaki captivity okobiso engaki yega yabantu gote kwanyara amangana megano bune yu egendere to kubucha kigima ekero igotoka ngabange baito to akasomira amangana yega captivity se bitabo maso masebuku kanyoranga uko iwe megano so wate biwe megano so kwa kanyoranga ekero muntu oyo mabolire no nyekuru asoro gongo gete ko bengana gete yogo ichane lakini asama tukabon abwango iga abasaye kobiso abasaye konyagobora bora abantu bemyake meke kubura yabere ingana yakira lituko bono na kyoko boria wetukorenga ninki kyabere gazeti yo gotebana abduction ordeals dumbstruck and traumatized 5 young Kenyans freed after a terrifying nearly 2 weeks in captivity received an emotional reunion with their families, but questions abound over who kidnapped them, where they were locked up, and the whereabouts of one other missing youth.
bono ekero aba batano bairane ngo babwatete nande inkai babire bakobiswa gwetane chiwiki ibere chiaerire nande bono oyoiga ero taratoka ninki agakorete kebe ataraigulirwa una abande gosere ningoka mubwate kaya gotoka chinga kibune chiga kero chi family chinde chacha kiro mwaka ase enjira yogocenga yo chi family chichitari etinonye nchicengeretie meiga yaeta kubwatekana no kubura kwa abana babo korende buno mwako chakire babere bakonyora bancho babo oyo otaratokere ninki kiabere kebe ngaki era akakorete ngai akabisire nande ningo umubwatete utatagete ko mubwato kabuna abande naboigo mwana yore se page yakane ne page ya gatano egazeti ya The Standard yeri tukoria rero kerongorigereria mangana mamwamuka gose chi headline egotevana Tears of Joy as 5 abducted youth reunite with their kin ngabono no mogoko monene umunchengo ekero aba batano barabayiranire sichi family chabo. Families had an agonizing festive period with their children missing for days. Bono nga mpabwate buna nagotebya mbachengerete chisuguku chaetire gose ya matuka ya manene abantu bakenya babere bagotwara na kwegokia chi family chichiro chinchi bwati umuchengo nchi atwarete umuchengo. Yesterday there were tears of joy as 5 abducted youths returned home. Warawekera baina netisi chinka chabo chi family nchanyarete kogoka mugano yo sepe ya kane nabo koyonyora elio oigwe ninki kegokwanero igoro yabaiga batano. We have a constitution that speaks expressly that if someone has been arrested by police, this individual must be presented before court within 24 hours. Ikotebana onye omonto if someone has been arrested by police abonete kubekwa obosio bwekoti kose onye no monto bwate ama machore guchikogambe wekina abonete koroka obosio bwekoti chinsa 24 kose dituko ritaraera botaraira na inde boki monto yataragambiwa bono naki ogukumya nkoli na abaige barabwekero babire bakugacho kero kende koigwanga nabanyanyimbo babire bakobwata kose abantu babegete cyanga buna abanyanyimbo korende ochikoganya omonto yagambigo gusairu bose bwekoti tari korokiwa bono omwana oiraniwe utamanyiti asikonyora ale nando tamanyiti ninki alenge gukorerwo omwana agochaka agoyete bono namangana yo gukumya na inde no gwikira kwaboria nga richiko ria Kenya guse richiko inkubwati gwarireiga asensi ya Kenya serikali inkubwatire richiko abanyanyimbo na ubabonete kubangana ubagotinya machiko ko yabwati bare naboigo epeji ya gatane gotena silencing critics how Ruto regime is stifling dissent. Okay yokwanera amangana ye serikali yiga naki ero egenderete gukiria bali abagotema gwaka eriogi igoro yobokorerio bobe ime ye serikali use bali bagochie gotema gutumeka hose boli bairene katiba elio korigereria amana use kumureka amangana ali serikali yokora. There is a lot of monitoring going on. Even our posts are watched by government operatives, so we must be vigilant. Bono ukubori gwankoringa akaba maiso asekindi yonsi kerio kobeka nonyo gotumia ekero gotumia simu yago manya nga serikali nemoregete ebinto biri ogokora serikali ya Kenya bono naberigeretie mono anene mono abasaya baiga bagotema konya gusanga ebirengereri byabo gusegukwana ali ibarochenga serikali tiranyara wikirane ase emitandao ya kijamii naboigo nebwate amangana asiasa kurwa chinse mochiri cha Western SPJ ya gatano ende mbugano yo obwabatana buko bwateku no genderete gwike page ya gatano ari muse the release of 5 abducted youth deflates a planned anti-state demos ande bono abaiga batano babwatu gitu ekero abasae konye nande babangiri kigima kuchigo chaka ukorobe kana ugotindi ase chinsemo au ime yense yeito ya Kenya bono abo batano barabwekero batogete nigo ogotoka kwabo wakanyete okorobekano kukonye bona basaye nande bebangire gochaka nande esogota on behalf of the parents who are searching for their children, please release these children and let them return to their families, to their loved ones and to the lives they are supposed to live.
ngabono okono kubori kwa Njeri Mwangi oyore oyo kwegerera obwene bwa mwanya bantu gose umanyakanete bune activist akuboria nga ase okuboria kwa baibori bari bataranyora abana babo oyo bwate abana babisire gusa abana bagacire andonse asinchira iyo bututukanu guse enchira etari kubwati arichi ko banyare kuba bwatoka eri abana baiga bamenye guse abasabo banyare komenya ubugima buri babwene te komenya nechi family cyabo chinyare gutwara chinga kichinyororo eri okogene kenga ubugima bwabo bwagendererire una bobwenderete koba naboigo ayo naro narendoche are ama nene ase igazeti yo ya Daily Nation ndocha mangana abductions na ara mangemono naboigo ntobwate amangana yebiro bechigo sorry ase aigego kwana nebwate amangana yechibi minano bechigo sorry aiga ase krokoligere ya ali yense ya Kenya nebegote bana Kenya and Tanzania set for Mapinduzi Cup showdown nga Kenya na Tanzania ko chichire gutwara ikimina negetindi kya Mapinduzi bono na bebwate nga Mapinduzi Cup standings nga wekira boniga chinsemo ose ense ya Tanzania Zanzibar ebwate chi pointi sato Burkina Faso egatware pointi yamo Kenya egatware pointi yamo naboigo Tanzania egatwara pointi yamo echine chitimu naboigo bono lero chinsa ibere cha maragoba Kenya na Tanzania kochi bare waka umopira hapo sobono nga Kenya and Tanzania set for Mapinduzi Cup showdown ande kerongoligereria nari yebiminano viense umupira oli Uingereza egotebana Liverpool title charge slowed as Man United Manchester United show signs of life ngabono Liverpool neba yabere kego tikara igoro kigima ase table kose yabere kego tangana nigo bono Manchester United ya chakire korokia chidalili choko kina nainde ase enjera entindi kigima esenande kero kuligere na English Premier League standings nga wikira boniga bado kero kuligere ya Liverpool ne ritangane ne chi point 40 na isano ne mo kero kuligere Manchester United yaiga na bere en namba 13 igoro ya emerongevere era namba 13 ebwate chi point 23 Liverpool ne ritangane koro Arsenal ebwate chi point 40 ayo na yande amange naboko yanyora si gazeti ya The Standard yeli tukoria rero eri ogendere kwe manya kegima naki ninki kegendrete asense kusenarali agendrete ase ense kero ngoligereria ase obwango mono egazeti ya People Daily nero nebwate amangana yo ya abductions ebwate chibicha chabo babeire bakobiso naboigo bakabwatoko ese egotebana how Ruto state mutes is critics ngabono naki serikali ya Mosike William Ruto ekonyara gokiria guseko bakanya baria bakoyepinga in what has become a pattern individuals released after capture go silent on their ordeals ngabono egento kiabere buna ne naro kura ase serikali ya bono abantu bari bonse babere bakobwato naboigo useko bisona kobwato kwa nigo babeire bakoirana bakirete tibari koresa ngai ibarenge nande ninki kiabanyora ase babeire bakobiswa amatuko aetiri mugano yo epeji ya kane igazeti ya People Daily nasinge ncho twarigerire chibicha cyabo twakwanire abo babete bakoirana SH family cyabo naboko yonyora no yo asenchira erengikirano ime iye gazeti eyo ntobate ega munyagitari kwatemana they have been united with their respective families. We wish to assure the public that our officers will reach out to them and their families. Police spokesperson ngapono monogeri bwabanyanyimbo omanyakane tebuna Dr. Resila Onyango nigatebire nga nkoene kibare gose ikyombe kyo gya police ngochikere kone kinga abaiga babete bakubwatoko baike banyarire kuikira gose banyarire koena na ebirengerere byabo naboigo babo banyarire ko teba nkai babwatete goche ngo babwatete na inde nkai batogete mugano yo nyora se page yakane erio obwe manye kigima naboigo ntobwate umugano ukurigeria mangana yechisemi government eats humble by
on grade 9 preparations ngabono serikali nabo yaro kanire kigimanga nabo yabwiru guse umurongeri oyo iga OCBC anaremo ne grade kerigia kianda kia yengeire ase bono kiagera chisukuru chirocho cheigoiro nande amasomo nabo yonte guchaka kigima lakini bono ase ugukumia korenga grade ya kianda amasomo nabarachi gutwara omuchando sengenjo aborokia mbayo baisaine bakora aborokigwa imeye chisukuru ebirasi tibirakora kwa gacho nabo igo ebitabu biri babonete gutumika serikali nonye yabwatukire chisukuru chinyinge nchiranyora ebitabu ebyo omugano inoro nyora sepeji ya gatano na kabere egazeti ya People Daily yeri tuko oria rero ase ubango muno kurigiriria egazeti ya Taifa Leo yeri tukeriga nero nabebwate ebicha yabo batano banyarite kubwato kwa ritu korigoro segoteba nani aliwateka nga ebairanira se chinka cyabo babiri bakubura wetania chiwiki bere ebono ningoyo obabwatugete bono nga makachero wetu wa wakuu wa DCI wasema hawajui. Inspector General Kanja asema hana habari. Rais asisitiza serikali hairuhusu uovu huo. Kero kurigereria kero kurigereria aparai gusaba obstabari ba ekiombe kyogorobutuki gya DCI barabwe bagote batiba manyeti oyore umuteneneri bw'abanyanyimbo Douglas Kanja neroteba tabuati ingana gusitama tabuati ingana ndi yonsi kubwatekana nuko biso kwa bantu abaiga nabo igo murai wense neroteba nga serikali ya Kenya kwanza teri wanjira amangana yaiga ya abductions bono kuboria kanene nkoringa nani aliwateka esengenjo byombe biri bwanete kurigereria amangana yaiga usibwanete kumoreka kabisa bimanye nga ninki kekendereta sensi ya Kenya biro bierusana niri bya candidate tibimanyeti ngo obetega kubabisa ukuna kokobori kore ase igazeti ya Taifa Leo naliringa nali mwamu ase lituko lya rero huku wanne kati ya vijana 6 walioripotiwa kutoweka baada ya kutekwa nyara mwezi jana wakiachiliwa huru Mbatano. Swali kuu linasalia, ni nani aliwatendea ukatili huo? Ningo obakochiete kubakorera ebinto bunebi guse ningo yo oyigete ekerengo gyokwenda kobisa abana babantu boika ekero bagocha kubwatuko wetania chiwiki ibere abande bairanire bagoyete abande tipari gukwana ase babire bakobekwa mancho murigereria ayo na yandi amangi anyore ase chigazeti chiri tuko ria rero chaiga ense ya Kenya igongo koboria ekero chingaki echiga chekire chabere chingaki chinyororo gose chabene cyo komwariga ni omugeni bweri tuko eri tori nyare kurigereria amangana CBC amangana yaiga grade 9 omugeni to omarekane temona Stanel na chigo swaiga ase studio eri otonyare gosanga amange nae chinse chiga chabona mambi kendera ko nyora gusego tonyora gochaiga ase studio etere nambe yere 07 26 44 73 67 na bari wachinsa mochiri cha Facebook tonyore goitera esitore AMASAMO tonyore muna Getembe FM na bari wachinsa mochiri cha YouTube Getembe TV stanga ekerengereri kyao manyeri tariao kai kwambwatire kuru na boigo narari obwate usanga gochaiga ase studio ase ori gwake simi ukuboria kwane nkori nyara kori kari uko erio tonyare konyorana asinchira yobwamo ase obwango mono tobosa kogenda tobosa goska ngoiranande no mogeni ase igika getari getambe korwa bono. Getembe Television, Ekionga.